berdad, awe nos ta papia na papiamento. Yay! M'a full cuminsa na ingles, pero awe actually nos ta papia na papiamento. Siman pasa nos a haci un episodio na ingles, hopi biaha nos ta puntra e guestnan si nan ta sinti comfortabel den algun idioma. Siman pasa nos ta tin studiantenan internacional cu ta trahando riba un proyecto y pa e motibo ey nos a papia na ingles, pero awe nos ta back den papiamento y nos lo ta ya, papiando un tiki di eigenlijk locual cu ta sosten y recursonan na Aruba pa locual cu ta autismo. So hopefully esaki ta informativo pa bo y nos por siña algo nobo, comparti informacion cu otro, anto kind of learn from this. So thank you so much for tuning in. Corda cu nos ta live riba Facebook y riba YouTube di Cool FM Aruba. Dus bo por bay iriba, anto wak nos tambe e ora. Pero tambe si, por ehempel, bo ta scuchando nos den auto awor aki, anto bo tin cu baha un caminda, pero toch bo kier scucha e resto di e episode aki, bo por at any time, bo por haya e videonan back riba Facebook y YouTube. Y tambe despues nan lo ta available riba Apple Podcast y Spotify pa scucha, si bo ta un hende manera ami y gusta scucha podcast afterwards y no necesariamente na momento cu nan ta sali, pero ora cu mi tin tempo. So yes, thank you so much. Mi ta bay go ahead y laga nos guestnan introduce nan mes. Bon dia, Byron. Bon dia, Carolina. Bon dia, Kay. Mi ta back aki na Cool FM 98.9 e biaha aki sigur pa nos papia tocante resources di kico Fundacion Autismo tin. Pa esnan cu no sa ainda, mi ta bisa na papiamento. Mi nomber ta Byron Lesier. Mi ta tin 23 aña y mi ta un hoben adulto autista. Y mi ta gusta practica deporte di bowling desde cu mi ta 9 aña. Actualmente mi ta bezig ta train pa e weganan di Special Olympics na Berlijn 2023. Mi ta gusta biaha y mi ta gusta studia. Actualmente mi ta den e recta final, cual ta e examenjaar di Avond-Mavo pa 2023. Dus mi ta bezig ta haciendo examen training na cas. Y bo mesa, mi kier a saluda tambe mi mama cu ta bezig ta on the road na trabao scuchando 98.9 y mi wela cu ta na cas awor aki scuchando tambe riba e mesun frecuencia. Y saluda tambe esnan na Boneiro tambe. Awesome, thank you so much. Also, mi djes quier avisa boso, nos tin un guest internacional, un djes mi ta lagi introduci su mes tambe. El a dicidi di bay biba afo not too long ago pa e por sigui cu su estudionan, anto gewoon develop career wise. So, un djes nos ta bay laga Oriana introduce su mes, but mi ta bay laga Kay introduce su mes prome. Hi Kay, bon dia. Bon dia. Mi nomber ta Kay Quandes, pa esnan cu no a scucha e ultimo episode. Mi ta un hoben autista, mi tin 21 aña. Den bes en cuando bo por scucha mi papia papiamento. E ta mi idioma cu mas mi ta mask aden, by the way. Just a spoiler. Anto bra, kico mas mi por bisa? Awe mi ta bay papia di e manual di fidget toys as well as a surprise coming your way. Y mi ta tiki sick, so that's why I sound so sexy. Nos ta den coro kinanan, ya cu cu a mention it, mi tambe tin the sniffles. Mi tin un feeling cu nos ta passing it around, so por ta otro siman Byron tambe tambe tin the sniffles. I'm so sorry, Sorry, Byron. Byron. The sad face. Si, so zona un tiki prat. But without further ado, nos ta bay laga Oriana tambe introduce mes. Hello, Oriana, how are you? Hello, bon dia. Contento di wak boso atrobe. Anto Oh, danki pa e invitacion aki. Mi ta bay introduci mi mes. Mi nomber ta Oriana Ramirez. Mi a grada aña pasa na Universidad di Aruba. Mi tin mi Bachelor's in Social Work and Development. Anto actualmente mi ta bibando na Hulanda. Ma bin un par di luna pasa pa sigui cu mi estudionan y gana mas experiencia den e work field. Nice. We miss you, Oriana. I miss you guys too. It's so good to be again together. Mi sinti bo falta. Ultimo biaha cu mi tata Cuba, Oriana tabata na Surfside. Ora cu bo ta na Surfside. Mi ta corda bo abo cu bo mama. Si. Contento di wak boso atrobe. Danki. Thank you so much for tuning in. Anto, tuma un tiki tempo di bo dia pa asina por tune in cu nos. Anto, eigenlijk papia un tiki tambe di un Un resource ku awor aki Fundashon Autismo tambe tini i ku a bira mas públiko. Nos tini un tempu kaba eigenlijk. El a just take some time pa nos kabi edit i anto sinti ku e por a ta un produkto ku nos por usa i ku e por wòrdu kompartí tambe ku diferente stakeholdersnan. So definitely thank you, Oriana. Nos ta haña hopi importante pa traha huntu ku studiantenan, esnan ku a tene siman pasá tambe por a skucha esei. Pakiko? Pasobra ku hopi biaha nan ta wak kosnan di un diferente perspektiva, pero tambe ta bin ku ideanan inovativo òf ideanan ku ta yuda nos yega eigenlijk na nos meta di diferente forma. So thank you, Oriana, for that. Manera boso sa, òf si boso a lubida, òf mi no sa, por ta boso no a skucha siman pasá, òf gewoon boso no sa, that's fine. Luna di april ta Luna Internashonal di Outismo. Anto kiko esaki ke menta? Ku esaki ta luna unda nos ta enfoká un tiki mas ku normal eigenlijk riba hasi informashon aksesibel. Nos ta traha un tiki mas duru riba konsientisashon, pero tambe riba krea lasonan eigenlijk, partnerships i sigui pusha eigenlijk pa nos por yega na kompartí informashon i pa informashon yega unda mester yega. Dus e april aki no ta ni un tiki diferente, nos ta hasiendo esei tambe, anto nos ta hasiendo esaki dor di diferente formanan. Pa esunnan ku no sa, Sincerely Carolina, ami, dus Carolina, the person behind the program, ta presidente di Fundashon Autismo Aruba tambe, dus esaki ta un topiko ku tur aña mi ta duna un tiki extra atenshon, dus for sure, for sure, for sure. Alright, so nos tin diferente kosnan ku nos ke papia di djele. Pasobra nos kier comparti eigenlijk informacion en general di kico tur tin available out there, but also hopefully pa bo siña algo nobo awe di autismo, pa bo siña algo nobo di cosnan cu por worde haci na Aruba, cosnan cu por worde haci pa asina eigenlijk haci bida un tiki mas inclusivo y uno mas enjoyable, I wanna say, right? I feel like that's a good word. No just tolerabel, pero enjoyable pa tur hende. So, without further ado, mi ta kere laga nos kuminsá ku e guidebook pasobra e ta e produkto ku ta eksistí un tiki mas largo, anto djis ku nos a take some time pa hasiel available pa públiko. Intern el a wòrdu gedeeld vários biaha i kompartí vários biaha, pero awor aki nos a hasiel echt públiko, nos a kompartiel ku skolnan, nos a kompartiel ku dunadónan di kuido, dus huisartsennan tambe, por ehèmpel, a hañ'el, e sikólogonan, e asosiashon di sikólogonan a hañ'el, i e dos kinderpsikiaternan di Aruba tambe a hañ'el. So Oriana, I will give the word over to you. Anto, djis bo sa, awe nos a mane bin ku, so, si bo no ta bezig ta wak nos, djis sa ku nos ta bai do some show and tell as well. Dus si bo ta skuchando nos, anto bo no ta bezig ta wak nos, i bo ta interested pa wak lokual ku nos ta papiando di djele, kòrda bo subi riba Facebook òf YouTube anto wak esaki afterwards. Pero e guidebook so Corian ta bai papia kuné di djele, na mi djis pone e cam aki. So it basically looks like this. Anto e ta un very extensive document. Nos ta also very environmental friendly, so tur kos ta available digital, pero mi tin mi print uno djis pa nos por do show and tell today. So e ta online, e tin un QR code tambe, dus bo print e QR code anto share with other people as well. Pero Oriana, go ahead, konta nos un tiki di kiko eigenlijk e doel di e guidebook ta, anto kiko tur por wòrdu haña ideanan eigenlijk. Anto, the thought process of it as well. Ok. Un aña pasá i mei ongeveer, mi a hasi mi internship serka Fundashon Autismo Aruba, anto manera parti di un di mi assignments tabata pa krea un produkto pa e fundashon mes, anto e ora mi a haña e oportunidat i espasio pa krea un buki di guia. E ophetivo prinsipal òf e doel di e buki aki ta pa proveé e mayornan i tambe e dunadornan di kuido ku informashon i e toolsnan ku nan mester durante e journey aki di outismo. E guia ta konsistí den diferente kapítulo, e ta kuminsá ku un introdukshon di e fundashon mes, so e ta splika un tiki di e mishon, e vishon i e valornan di e fundashon. Despues e guia di buki ta partí den shete kapítulo i kada kapítulo ta enfoká den diferente aspektonan di relashoná ku outismo. Den e promé kapítulo e mayornan òf e dunadornan di kuido por haña informashon tokante outismo mes, dus kiko e ta, kua ta e stadístikanan, outismo relashoná ku por ehèmpel salud mental, genétika, anto kua ta diferente síntomanan i komportashonnan ku un persona ku outismo por tin. I tambe e señalnan trempan ku ta esunnan mas importante ku mi ta haña ku e mayornan i e dunadornan di kuido mester tin pa nan sa kon pa detect e early signs nan aki den e muchanan. So mas trempan bo ta detect nan e ta mihó pa pake an. Den e di dos kapítulo e ta enfoká riba e promé i despues di e diagnóstiko. So kon un mucha por ser diagnostiká, unda e por bai pa un diagnóstiko, kon e proseso ei ta traha na Aruba mes. So e por ta via un huisarts, e por ta via skol òf MDC ku ta e multidisciplinaire Centrum, ku ta unda nan ta hasi e diagnóstiko pa outismo na Aruba. Tambe e ta splika un tiki di kua ta e preokupashonnan ku lo surgi despues di un diagnóstiko. Anto esaki ta hopi normal ku lo bai surgi despues di esei. Anto tambe kua ta e rekursonan disponibel na Aruba. Pasobra tin biaha hende no ta konsiente di tur e organisashonnan ku ta traha ku e target group aki. Anto esei p'esei mi a disidí di pone òf nos a disidí di pone den e guidebook pa e ta manera mas visibel pa tur hende. Dus nan por haña diferente organisashonnan manera Brighter Future, CEDES, e GZ Psicoloog, SPD, Mochila Creativo anto etcetera. Anto cada un di e lugarnan of organisacionnan tin un descripcion chikito di kico nan ta duna of kico nan ta ofrece. Anto erbij tin e number di telefon anto e direccion pa unda nan por haya nan. E di tres capitulo ta enfoca riba con pa crea un red di soporte, dus un support system. Pasobra ta hopi importante cu durante e journey di por ta bo yu tin autismo of manera un maestro of educador e ta importante pa tin e red di apoyo ei ku bo tin na ken bo por lean on ora bo mester di ayudo. Dus e ta splika un tiki di importancia di tin un support network, kon pa traha un of kon pa krea un. Kiko bo mester lèt òp riba dje? Kon pa krea un ora bo ta un mayor soltero? Pasobra tin biaha bo ta mayor soltero, anto bo mester buska ayuda na otro kaminda. So esei ta splika kon pa hasi esei. Anto e ta papia un tiki over tambe di kiko bo por hasi pa bo mes. Dus enfoká riba kosnan positivo, no wak djis e banda negativo. Anto rekonosé nan, rekonosé konan ku bo a logra durante e proseso. Den e cuatro capítulo e ta enfoca di con pa laga bay di expectativanan, pasobra e ta hopi normal manera human beings pa nos tin expectations of con cu nos kier cosnan cana, so tin bia cosnan no ta bay manera nos ta expect of nos ta bay di point A to point B, it's not gonna be like a liña straight, pero tin bia tambe tin ups and downs, anto nos mester siña con pa bay om cu esey. Paso si no, e único cos cu ta bay trece ta sadness and disappointment, so e ta hopi importante, anto y nan nos ta duna un par di tips and tricks di con pa bay cu esey. Anto e capítulo number 5 ta papia over di kico ta amor incondicional. Por ta hende no sa, of mi ta bay explica un tiki di kico ta amor incondicional. Amor incondicional den palabranan hopi cortico ke men amor cu bo ta ofrece na otro persona sin ningun condicion, dus bo no ta expect nada back, bo ta just haci'e pasobra ta sali di bo curason. Anto esaki ta enfoca riba esey, anto e ta papia un tiki tambe di con bo por traha riba bo amor incondicional. Por ehempel, bo por siña con pa perdona otro hende, anto siña otro persona su love language. Pasobra tin bia bo love language no ta e mesun cu e otro persona, ta bon pa sa cua ta e otro persona su love language. Anto capitulo seis ta bay over di tips and tricks. So e ta duna e mayornan, e educadornan, e maestronan, e miembronan di famia, e ta duna nan tips and tricks pa con pa guia e mucha durante e proceso y con pa yuda nan yega na e potencial maximo. Anto e ultimo capitulo cu mi ta haña e ta e capitulo mas bunita ta do do nos tin dos testimonio di nos ambassadors, dus di Byron en Kay. Anto nan ta splica un tiki di nan mesun journey, anto mi ta haña ta algo hopi bunita y cu otro hende tambe lo por relaciona cune. So esey ta basicamente e guidebook. Awesome! Thank you so much. Mi ta kere ku um, e ta importante pa inderdaad tin e tipo di materialnan aki available, right? Um, mi ta kere tin ora tambe nos ta lubida eigenlijk ku um, ja, e manera bo a menciona no, Oriana, e por ta hopi complica eigenlijk na cuminsamento pa mayornan ku por ehempel ta kabi haña un diagnose, e ta algo ku ta bin ku hopi diferente retonan. E ta bin retonan pasobra souiso bo tin ku bai. hasi ahustashonnan, kambionan hopi bia den kas, por ehèmpel, kon bo ta bai om ku kosnan, pero tambe pasobra instantáneamente bo ta bira un un eigenlijk un un embahador pa bo yu e ora, no? Bijvoorbeeld ora ta un yu, pero maestranan tambe, na momento ku maestranan tin un studiante den klas, e tambe tin ku bira embahador pa su studiante, anto kon e ta bai bai om den e situashon di e klas i di e skol ku su studiante. Anto manera nan ta bisa no, no tin un buki ku ta bai duna bo instructions on how to do it specifically, pero at least un guidebook ku por ongeveer guia bo riba puntonan that you should be considering, puntonan ku ta bon pa tene na kuenta, puntonan ku ta importante pa konsiderá, kon bo ta bai om ku otro hendenan, etcetera tambe. Dus Mi ta hopi contento cu nos tin e producto aki available pa e comunidad di Aruba y sigur mi ta kere cu e por ta un sosten tambe pa nos profesionalnan cu tin ora ta haci nan best tambe within e e resource, e recursonan cu nos tini, e tempo cu nan tini available pa por ehempel por guia mayornan pa duna nan algo cu ta mas un houvast cu nan semper por bay bek na djele y por lesa trankilo y por bin cu preguntanan e ora y tambe mas gericht riba areanan specifico. Dus mi ta kere esey ta ta sigur un un bon punto. Awo Byron mi no sa si bo tin gana di di share por ehempel tambe con e foyeto e guia basico ta link un tiki na esaki so bijvoorbeeld Oriana a mention cu tin tips and tricks tambe den e e guia so a base di esaki un foyeto a worde traha tambe na papiamento e ah no sigo menciona tambe e buki di guia na e momentonan aki ta available solamente na ingles pa esunnan scuchando y cu ta hopi bon den papiamento tin gana di volunteer pa Fundacion Autismo pa un proyecto chikito cu ta e translation di e documento please laga nos sa. Esaki semper um, ta welcome. Pero nos tin ku bisa si ku e ta e ta difícil tin ora, nos ke hasi tur e productonan available den tur lenguaje, pero no tur ora esaki ta posibel. Pero nos ta contento si ku nos por a traha un shorter version ku ta e folleto. Anto di por ta Byron por pasa riba djele, anto eri tambe bos tin un idea kiko tin um, den e folleto, pero eri tambe kiko ta e tipo di kosnan ku ta bin bek den e guia mas extenso. So Byron, go ahead, tell us a little bit about it. Claro. Oh, wait, sorry, bo mic ta apaga. Oops. Sorry. Claro, Carolina. Sí, aki nan mi tin e folleto ku ta geprint. Aki nan bani mi. E folleto ta completamente geprint. Pero tambe tin esun digital ku bo por download na e Facebook di Fundacion Autismo. Laga mi bai splika bo manera Oriana bisa e tips and tricks, e triki i konseho pa tur e edukadornan. Un di e tipsnan ku mi ta wak valioso ta pa redusí òf evitá un klas lokal drùk dor di no pone hopi distrakshon. Òf tambe usa material visual manera video pa alumno i sigur si tin un kambio kòrda splika e alumno di antemano pasobra si bo no splika e alumno na tempo kosnan por bai un tiki for di kontrol. I sigur bo tambe bo tin informashon tokante kiko ta outismo, manera nos konosí outismo komo konosí komo ASD i nos ta karakterisá komo outismo komo manera un kondishon di desaroyo kompleho ku ta inkluí retorno sosial, por ehèmpel, komunikashon i algun komportashon restringí i repetitivo. I tambe nos tin e foyeto di señalnan trempan, manera pèrdida di idioma i abilidatnan sosial previamente atkerí, retraso den desaroyo di idioma òf lenguahe, mi ta bisa idioma komo un bon papiamentu, i tambe e komportashon repetitivo manera suaimento, yengamentu di ròntji òf manera esaki, hand flap. Wanneer mi ta mi ta bisa hand flapping, scucha atrobe, e nan bo ta scucha e hand flapping. Y e trick, e trickinan, consehonan pa famia ta ta como lo siguiente. Nan bo bisa menciona algun di e trickinan di pa famia. Ta consistente cu locual bo yu ta siña lo por wordo adapta na cas tambe. Crea un espacio sigur den un cas caminda cu bo yu por relaha, sinti sigur y comodo I sigur traha tempu pa disfrutá ku bo yu i pone atenshon na bo yu den sentidonan sensashonal. Sigur, manera Oriana a bisa tin diferente lugánan ku bo por hasi diagnóstiko, manera un huisarts òf sentro multidisiplinario. E bo a menciona SPD cu awor ta Fundacion Stichting Hunto. Stichting Hunto ta tambe ta un diagnostico Wit Gele Kruis of Respaldo of tambe un psicologo priva. Pero si bo ta di psicologo priva, bo tin cu puntra e bo huisarts pa e lista di psicologo priva cu ta haci e testnan di diagnostico. Sigur e ta hopi valioso pa por pa tur hende por por wak e foyeto, bo por busk'é físiko òf bo por busk'é digital. I by the i i kòrda, si bo ke buska e foyeto físiko, tene bon kuenta ku ta bai tin eventonan di Fundashon Outismo coming up, manera e Aruba Paralympic Committee Easter Walk i tambe e One Healthy You Festival i E esnan ku ta ku tin un yu ku ta resientemente diagnostiká di outismo, mi kere invitá esnan ku ku tin un yu ku ta resientemente diagnostiká ku outismo dia dieseis na Amsterdam Manor Beach Resort pa un evento. E ta for di seis or te ku anochi, mi ta kere nuebe or di anochi, Carolina? Nuebe or di anochi? I esei nos ta bai ta. Esun di dia dieseis, si, e ta seis pa nuebe. Seis pa nuebe, sigur. Seis pa nuebe na Amsterdam Manor. Pero bo mester registrá na e post di Fundashon Outismo pa bo por ta den e evento aki, sigur. I tuma bo nota, e ta pa solamente esnan ku e mayornan ku un yu ku resientemente diagnosticá ku outismo. I e Relay for Inclusion, ku ta dia 30. Mi ta bai konta bo despues riba e Relay for Inclusion. Thank you so much, Byron. Mi ta kere ku bo a duna un really good explanation eigenlijk di e e guia básiko. Anto e guia básiko indeed Ta handig pasobra e ta no solamente duna bo basic information manera number di telefon of where to go, right? Unda pa bai si bo tin preguntanan of unda pa bai si bo kier yega na un diagnostico por ehempel. Pero di biaha e ta duna tips and tricks. Anto e ta tips and tricks cu nos tur por usa por ehempel si nos conoce un persona autista. Dus e ta tipsnan pa educadornan por ehempel of tipsnan pa famia, pa mayornan. Pero eigenlijk anyone por hasi uso di esaki of bo por siña nan of wak nan anto comparti nan cu otro persona cu bo si sa cu tin mester di esakinan. Manera Byron a menciona dia dieseis ta bay tin un evento hopi importante pa mayornan cu a caba di ricibi un diagnostico. E e ta hopi importante pa mayornan comprende eigenlijk kico Esaki kier men. Anto unda nan por bai na momento ku nan tin preguntanan, etcetera. Anto tambe komprondé eigenlijk e ròl un tiki mas di Fundashon Outismo den ful e situashon, pero tambe pa skucha un tiki, so Byron bo mes ta bai ta papiando einanan, bo ta bai kompartí eigenlijk un tiki the importance of being supported, dus wòrdu sostení komo komo un mucha i awor aki un hoben adulto outista. Mi kere esei ta super importante. Pero tambe ta bay tin diferente hendenan den diferente areanan ta bay comparti eigenlijk of nan experiencia propio of como profesional tambe ariba e punto aki. So thank you for that Byron pa duna nos un tiki explicacion. Anto manera Byron a bisa si abo ta pensa cu e evento aki lo ta uno bon pa bo subi riba Facebook, busca e Facebook di Fundacion Autismo y asina bo por registra. Pero tambe e ta available riba e Facebook di Stichting Hunto. Dus djis buska un di e dos pagesnan anto bo por registrá pa esaki. Kòrda si ku esaki ta pa un mayor òf mayornan ku a haña nan yu a haña un diagnóstiko kaba. So nos no ta bai enfoká hopi riba lokual ku ta señalnan trepan etcetera, pero nos bai focus mas riba lokual ku ta pasa despues di un diagnóstiko. So that's just a little information. Thank you so much Byron. Danki. Oriana of Kay, feel free si bos tin gana di chime in on anything that Byron just mentioned. Of bos ta sinti ku ta duidelijk? E ta hopi duidelijk. Good job. E ta basta duidelijk, sí. Thank you so much. Thank you so much. All right. So, kiko kiko otro por wòrdu hasí, right? Den diferente áreanan pa hasi e bida di personanan autista mas enjoyable, mas disfrutabel. Otro punto y área di importancia cu semper nos ta nos ta focus riba djele, nos ta. Obviously limita na recursonan y proyectonan cu nos por haci pa aña, pero tin areanan cu nos semper ta purba enfoca riba dje. Dus sowieso intervencion trempan ta un area hopi importante. Nos ta keda ripiti kico ta e señalnan trempan, por ta un djis mi por pasa riba esakinan. Pero otro area tambe cu nos ta enfoca hopi riba dje ta school y maestranan. Anto tambe hunto nos a yega cu diferente studiante tambe, nos a yega na idea di eigenlijk ban traha algo cu teachers por usa den klas at any time, cu ta super simpel y cu ta pasando caba. So mi ta kere pa esunnan cu ta scuchando, si bo ta mayor of no, bo probably scucha caba di fidget toys of bo a wak un mucha ta hunga cu un fidget toy en ta wonder manera dicon nan gusta nan asina hopi. Nan tin hopi beneficio den diferente forma, anto nos kier a eigenlijk wak si nos por a structura esaki un tiki mas pa motiva e uso di esakinan den klas di un forma cu ta yuda e educadornan pero tambe e studiantenan pa un environment di educacion mas nice. So Kay, mi ta bay head over to you pa asina bo conta nos un tiki di fidget toys. So, atrobe persona cu no ta bezig ta wak nos, Kay tin yen fidget toys su dilanti. E tin full station di fidget toys. Anto, si bo ta interesa den esakinan, obviously bo por wak nos despues riba YouTube en Facebook pa bo wak nan. Pero Kay, go ahead. The camera is yours. The floor is yours. Okay, so tin dos volunteers, no, stagiario cu a bin hunto pa traha e manual di fidget toys. Mi ta mustra boso aki den camera. Mi ta kere bo por haya tambe digital, right? Tine den papiamento y manera Carolina a menciona, hopi mucha gusta fidget toys, pero hopi biaha mayor y studian-, no, y como ta bisa atrobe? Ay, papiamento, papiamento. Mayornan y educadornan, mayoria biaha no sa kico ta fidget toys of kico ta e beneficionan di fidget toys. So awe mi ta bay splica boso un tiki di esaki. Fidget toys ta simplemente koe hunga ku tin beneficio zowel pa mucha, hoben y adulto. Byron like sneakily playing with the puppet. I love it. You can borrow it, of course. You can show it in your camera as well. Okay. Si, m'a get distracted, sorry. Ta okay. Fidget toys ta cosnan di hunga cu facilmente bo por tene den bo man cu un meta positivo pa persona cu entre otro ADHD, ADD, ACD, OCD y autismo. Cada fidget toys tin su mesun beneficionan. Door di hunga cu un di e fidget toys nan aki, e por yuda cu concentracion, reduci stress y ansiedad. E tambe ta yuda traha ariba motoriek fini y ta stimula e coordinacion entre man y wowo. Esakinan ta tur e motibonan pakico fidget toys por wordo introduci y permiti den klas y na scol. Tin diferente categorianan di fidget toys. Anto pa Fundacion Autismo tin un little box here that I'm showing you around the camera. I wanna show you like, ah, mi ta papiando Ingles. Mi kier mustra boso un par di e fidgets nan. Manera esaki ta e slingy, I love that. Tin diferente stress balls den diferente forma y nan tin diferente beneficio. Cu ta bijvoorbeeld, por ehempel, sorry, stimula area cognitivo y amplia atencion. Si nan ta sirbi como distraccion y, por ehempel, mehora habilidad di resolve problema y tur esaki, cu loke mi a menciona anterior, esta baha y reduci stress y ansiedad. Coordinacion di wowo y fijne motoriek. So, esey ta loke mi tin di bisa di fidget toy. Ok, por ta bo por mustra nos un tiki con e manual ta ziet eruit. Anto por ta manera wak un patras cu tin den e manual, anto mustra nan un di e toys nan. So, e manual cu Kate ta mustra awor aki ta available digital, of course, pero esaki maestronan, e schoolbestuurnan a hañ'ele caba pa comparti cu maestronan. Anto basically, e ta yuda maestronan tin un guia con pa bay om cu e diferente fidget toys aki, cosnan di hunga aki den klas. Pasobra e ta duna un explicacion di con nan ta yuda, dus den ki forma, kico nan meta ta. Anto e ora y asina bo por miho structura tambe. Con bo ta haci uso di nan. Tambe mi ta kere ta importante pa menciona cu e fidget toy box cu Kea mustra nos awor ta available pa diferente scolnan por haya esaki gratis for di Fundacion Autismo Aruba. Dus e idea ta pa make these resources available, dus haci e recursonan aki accesibel na e scolnan pa nan por cuminsa usa nan anto sinti motiva pa por usa nan. Dus si tur cos ta bon, mi sa cu awor aki e scolnan ta cu vakantie, pero e schoolbestuurnan a haya un email, dus hopefully despues di vakantie bos ta haya informacion tocante esaki, unda cu por registra eigenlijk door di manda un email pa fundacion, anto asina pidi esaki, anto bo ta haci uso di djele hunto cu e manual. Tambe mi ke menciona shout out y no shout out pa Lug Belkis cu ta traha, no ta traha pero ta order fidget rings, nos tene local mensen anto buy your fidget ring. E ta, mi ta bay mustr'e den e camera. Wow. It's Wow. Pretty really cool. nice. Oh my gosh, tin diferente style. Y esaki ta un manera cu bo por like, well, ami ta us'ele di un manera mas fashionable pa mi fidget. Mi ta fidget a lot with my ring. Anto bra e ta blend in. So, hopi biaha nos ta face discriminacion cu mane ami vooral ora mi ta un hoben adulto y mi ta cana cu toys or whatever, hendenan ta wak mi straño of nan ta bisa mi diferente cos. So, e ta nice pa djis tin un little fidget ring cu ta blend in and it's gold. It's beautiful. Yes, it is beautiful. Anto, ki iba menciona algo por ta lo ta bon pa nos touch riba y ta e parti di discriminacion, right? Of many weird eyes. So, mane berdad fidget toys ta traha y nan ta mustra indeed mane algo cu muchanan solamente lo usa, pero nan ta handig pa hopi diferente hende. So, si bo conoce mi, anto si bo a yega di mak mi, por ehempel, mi oficina of bo yega di mak mi mee den un meeting, I have no shame whatsoever using fidget toys. Anto, tin diferente motibonan pakiko mi ta hasi esaki. Sowieso e ta hasi mi tempo den e meeting mas kortico of mas enjoyable, e ta yuda mi concentra, etcetera. Pero na banda di esey tambe e ta un forma pa asina mustra otro adultonan cu it's okay cu e tipo di articulonan aki por ta den un environment cu nos ta por ta considera serio of unda cu por ta bo ta pensa e ta inaceptabel eigenlijk pa tin e tipo di articulonan aki. Anto door di introduci nan ey bo ta haci nan un tiki mas visibel eigenlijk. Anto door di esey tambe e ta increase educacion y aceptacion. Pasobra hopi biaha, vooral si pa prome biaha un adulto ta mak mee un otro adulto cu esaki, nan ta puntra. Y nan ke toche tambe. Nan ke Nan toche. kier esei ta, anto nan ta hunga kuné, anto despues bo ta haya nan mas kuné ku bo mes. Yup. But that's a good thing, Yes. right? Anto there's no shame in that either. Pasobra dor ku nan ta wak ku otro adulto ta hasiel, nan ta mende, ah, eri Oh, ta fine. oké. Aha, mi tambe ke Sí. toche, anto mi tambe ke haya sa. Anto eri nan ta haya experiencia ei. Anto mi ta kere ta hopi importante pa, ja, pa full e proceso eigenlijk di aceptacion pa personanan ku tin diferente nesesidatnan ku entre otro krea un environment unda ku e ta safe i ok pa bo tin kosnan ku ta yuda bo konsentrá. Mi ta kere tambe ku nos a wòrdu bisa pa hopi largo ku muchanan mester sinta hopi largo kieto òf te asta adultonan siendo ku tin estudiosnan hasi uno tras di otro ku ta bisa ku muchanan definitely nan attention span ta menos pero te asta komo adulto hopi biaha reunionnan ku ta mas largo ku un ora eigenlijk e personanan ta kuminsá pèrdè interes, nan ta kuminsá pèrdè konsentrashon dus mi no ta bisando ku no nan no mester ta ever mas largo un ora, tin ora tin kosnan tin ku ora hasi tin ku ora papia pero e ori please no tene bergwensa pa hasi uso di diferente kosnan manera fidget toys pa sigura e ori ku ora nan ta un tiki mas largo ku normal ku nan por ta inderdaad ya mas ameno eigenlijk. Pero thank you for that Kay pa un bon splikashon di e fidget toys. Mi ta kere ku pa mayornan tambe ku por ta ta tin duda di fidget toys tin asina hopi diferente tipo. Ta posibel ku por ta bo yu ta kuminsá usa un anto e no ta ègt gusta e gevoel òf esei no ta esun ku ta traha p'el, that's okay, ta un trial and error process. P'esey tin asina hopi diferente tambe. Fidget toys awor usa hopi largo eigenlijk den un forma mas clinico, den un forma mas di unda cu ta awor usa como parti di terapia. Anto nan a drenta e mainstream eigenlijk toy section, ban pone asina, unda cu mas y mas mucha a haya acceso na nan. Y esaki mi kier pa tur hende sa cu eigenlijk ta algo positivo. E unico fastioso ta cu si nos no ta comprende nan of nos no sa con pa structura esaki, e por bira un tiki disruptive. Dus, by all means, do not panic, tin un manual pa esaki. So thank you so much for that. So, bayendo back na señalnan trempan cu awor papia awor, right? Mi ta kere ta importante pa nos menciona esakinan un tiki toch, pasobra den e cuadro di informa y concientisa. Señalnan trempan, ora nos ta papia di señalnan trempan, tin señalnan cu bo ta cuminsa wak eigenlijk for ora cu un baby tin, por ehempel, 3 luna. Mi tin cu bisa si cu na Aruba nos tin un hopi bon sistema cu ta sigui nos babynan, por ehempel, cu ta Wit Gele Kruis. Eigenlijk cu mayoria baby cu ta nace na Aruba, no matter si nan ta personanan documenta of indocumenta, por ehempel, tur hende tin acceso na e servicio aki. Y ultimo estatisticanan, segun ta 99% di tur baby cu nace ta volg e programa aki, cual ta algo hopi, hopi, hopi bon. Pero durante esaki nan tambe ta cuminsa wak early signs cu por pone cu un mayor of un di e dokternan, por ehempel, den Wit Gele Kruis of un huisarts mes por bisa cu tin un algo cu nos mester bay check eigenlijk den e baby aki. So early signs por ta un baby cu, por ehempel, no ta volg obhetonan cu su wowonan, no ta responde na zonido, dus, por ehempel, bo ta purba papia cu nan of bo ta zonidonan duro cu normalmente bo lo pensa cu un baby tin un response na djele, no tin. Nan no ta purba di mane gara cos cu nan dedenan of ta mesun body parts, right? Hopi bia babynan ora nan ta hopi chikito nan ta purba grab cosnan, baby parts, des nan mesun pianan of algo asina, nan no ta haci esaki. Nan no ta paga tino na caranan nobo, dus no tin un reactie. Por ta nan no ta ni haci un zonido, dus babynan for di hopi chikito caba ta cuminsa babble, nos nan ta cuminsa babuca, anto bo ta wak cu un baby no ta haci esaki. Por tin diferente motibonan pakico yun di esakinan ta pasando. Nos tin cu bisa si cu hopi lihe na Aruba, por ehempel, problemanan di oido y di bista, vooral si nan ta severo den un baby, ta worde identifica hopi lihe. Dus ta hopi importante pa tene e cosnan aki na cuenta, pero na momento cu ta worde bisa cu, ok, e problema no ta un problema di oido, anto no ta un problema di bista, pero toch e baby no ta bisa reageer na zonido, pero no ta bisa volg objeto tampoco, anto eri mester considera e posibilidad cu por ta e ta un señal trempan. Na ongeveer 7 luna, locual cu atrobe bo ta wak ta cu ainda baby no ta reageer na zonido, dus no ta bira su cara pa wak fe unda e zonido ta bini, e no ta por ta mustra mane e ta contento pa wak su mayornan. Hopi biaha babies nan ta reconoce nan mayornan cara hopi bon, of nan no just mayor, pero e caranan conoci den famia. Anto bo ta wak cu por ta pa 7 luna ainda nan no ta mustra un emocion eigenlijk. Nan no ta hari of haci zonidonan un tiki mas duro cu ta bin cu harimento, por ehempel. Nan no ta purba gara otro obhetonan. Nan no ta smile riba nan mes. Nan no ta purba di yama atencion, por ehempel, of no tin interes den weganan cu otro babynan di nan edad. Dus esakinan atrobe ta señalnan trempan na momento cu tur so e desaroyo di mucha ta mapped out eigenlijk. Anto mapped out no kier men cu e mucha mester haci tal cos na 3 luna, haci tal cos na 6 luna, pero e ta un guia si. Dus na momento cu bo ta bezig ta wak e mapa aki, e guia aki di e desaroyo di un mucha, y bo ta wak cu den diferente milestones nan e mucha no ta bezig ta reach esakinan, ta momentonan pa bo tene na cuenta cu por ta tin algo pa keep in mind. Awendia, by the way, mayoria di nos tin smartphones. Tin diferente apps nan cu ta yuda bo wak esaki tambe y cu ta duna bo un guia pa cu esaki. Uno cu mi ta haya ta hopi simpel y mi ta haya ta facil pa sigui ta esun di CDC, cu ta e Milestones Tracker, y e ta available na hopi diferente idioma, incluyendo Ingles y Spaño, pero tambe ta un algo cu awor aki ta available. Na Papiamento tambe tin departamentonan di Aruba cu ta haciendo uso di djele, dus hopefully por haci uso di esun di Papiamento tambe. Ya pa tur mayor eigenlijk, pero na e momento aki bo por usa e app, por ehempel, anto e app mes ta manda bo notifications, ok, awe bo baby ta haci 3 luna, con ta bayendo cu su desaroyo. Esaki tambe ta handig pasobra e ori bo por bo por trek e cu tempo y bo por wak bek e ori cu tempo cu hey, cierto milestone, cierto aspecto di su desaroyo eigenlijk nos a mester dos tres biaha caba. Por ta ta algo pa nos tene cuenta na djele. So, baby na 12 luna, un baby por ehempel cu no ta gatia ainda, e no ta bisa yun palabra, por ta e no ta haci Moveshon ku por ehèmpel nan man pa mane bisa mane hallo na na Jesus lo no hopi biaha babiesnan ta ta hasi uso di nan man kaba pa bisa hallo òf ayo òf usa nan kabes pa bisa si òf no. Por ta nan no ta mustra nan ophetonan si bo bisa nan mane ah esaki ta un baka anto por ta nan siña kaba kiko esei ta nan no ta point na djele i por ta nan no por para. Algo ku nos ta ripará komo fundashon, pero tambe komo profeshonalnan den e vèlt i ambassadors, mi ta kere awor ki Byron Kay mes tambe ta bira hopi mas aware i Oriana souiso komo profeshonal, ta ku bo ta wak ku hopi biaha hende riba social media ta puntra tipo di preguntanan ku ta relatá na e early signs nan, señalnan trempan. Bo ta wak por ehèmpel hende riba vragen aan bo ta puntra kosnan manera un baby òf un mucha di tres kuater aña ku no ta papia ainda, right? Nos por comprende pakico hende por ta ta bay riba riba social media pa puntra esaki, vooral si bo ta haña yen diferente contesta door di e hendenan rond di bo, anto bo ta eigenlijk den un panic mode, anto bo djis kier haña contesta di por ta strangers cu no conoce bo yu, anto kico nan ta bisa. Nos ta comprende den nos cultura pakico hende ta busca contesta riba e areanan aki, pero nos ke encurasha alabes tambe hende pa semper na momento cu como mayor bo tin un duda, trust your gut. Anto na momento ku bo tin un duda, esei kaba ta un señal. Anto esei ta un señal pa bo bai serka un profeshonal manera bo huisarts. Si bo bibi ta den e edat ku ainda e ta bou di tratamentu òf bou di e guia eigenlijk di Wit Gele Kruis, papia ku Wit Gele Kruis. Pakiko? Pasobra Bo ta bai haña yen diferente kontesta. I bèrdat no pasobra ku un mucha no ta reaching un milestone kier men ku tin algu pasando òf ku tin nesesariamente un motibu direkto, pasobra tur hende ta diferente i tur hende ta desaroyá na diferente pace, na diferente speedsnan. Pero kòrda ku na momento ku bo tin duda, Ta momento pa bo puntra y bai busca eigenlijk e contesta for di un profesional. Y ta miho pa bo tin e duda anto puntra un profesional anto turns out cu gewoon bo yu ta su desaroyo a djestara den e area ey por ta un tiki mas largo cu otro y despues ta catch up and it's fine y no tin nada. Ta miho esey cu bo tarda y pensa manera no it's gonna be okay anto e mucha por ta ta perde Añanan krusial eigenlijk den su bida unda ku e por a desaroyá pa asina e por a siña, por ehèmpel, papia mas lihé. Segun mi Kay i Byron, boso dos a siña papia at the same laat, right? Pero mane at the same time as in boso tur dos a siña papia ku kuater aña, right? Byron abo tambe, no? Sí, mi a siña ingles ku 4 aña, pero despues a adaptá na papiamento. I awor mi ta siñando dos idioma, kual ta hulandes i spañó. Sí. Sí. Ami ta bisa mi mama, mi nomber ta Mary Kay and stuff. Na papiamento. That is so funny. Pero esey ta un ehempel y manera boso por a scucha Byron y Kay nan nan idioma, nan lenguahe, nan nan idioma verbal eigenlijk, nan habilidad pa por papia verbalmente ta bon, nan a catch up. E ta simplemente ku e tabata un señal trempan den nan tur dos nan kaso di outismo. Pero atrobe e ta importante pa pa chèk esakinan. Byron a haña un diagnose hopi trempan na dos aña i mei. Dus dor di entre otro wak e señalnan. I dus tin un balor agregá sigur. Na momento ku un baby por ehèmpel ta entre dieseis ku bintikuatro luna por ta ainda no ta bisa yun palabra. Nan no ta purba di hasi manera zin di dos palabranan ku bo ta wak ku biaha muchanan na edat aki ta hasiendo kaba. I manera e otro kosnan ku Byron a menshoná ta ora ku ta pèrdè por ehèmpel tambe sierto abilidat pa papia òf abilidatnan soshal. Abilidatnan soshal tambe ta bira un señal foral na momento ku Muchanan of personanan ta socialisa mas. Dus por ehempel nan ta cuminsa bay school, sea ta crèche, kleuter, etc. Bo ta wak muchanan ta siña hopi lihe locual cu ta social cues eigenlijk con nos ta bay om socialmente cu otro persona. Na momento cu bo ta wak cu un mucha tin un tiki dificultad cu esey, ta bon pa tene cuenta cu esaki. Anto por ta purba pensa y figure out eigenlijk kico por ta causando esakinan. Dus señalnan trempan ta importante. Tene cuenta cu nan y haci uso di tecnologia, right? Nos no mester inventa un wiel di nobo. Tin un map caba pa eigenlijk con muchanan ta supposed di desaroya mas o menos. Atrobe e no ta mane un cos cu e tin cu na cierto edad haci tal cos, pero si un guia y haci uso di e guianan aki, anto busca ayudo. Mayornan abo conoce bo yu miho cu tur otro hende. Vooral na un edad manera un baby, dus na momento cu bo tin duda y bo gut ta bisa bo cu I'm not sure about something, haci algo cu e informacion ey. Yes, so Kay, por ta bo por splica un tiki tambe di e ultimo research cu nos ke papia un tiki di djele awe, pero por ta bo por splica nos un tiki eigenlijk di locual cu ta meltdowns. Oriana tambe, feel free to chime in, mi no sa ken ke papia prome, Kay of Oriana. Mi no sa. Oriana, por ta bo lo kier splica un tiki, of mi ta laga Kay splica un tiki di kico un meltdown ta. Anto un resource nobo cu nos a bin cu nele cu otro siman ta bay ta available physically, pero mi ta bay share online tambe pa anyone cu ke prende y haci uso di djele. Pero Oriana, mi ta kere tambe cu afterwards por ta bo por duna tambe bo ervaring di como profesional pero como persona tambe di mak mi meltdowns y kico por ta ta tips cu nos por duna hendenan ora cu nan ta experiencia meltdowns tambe. Pero Kay, you have the floor, so splica nos un tiki di what are meltdowns and what can or happens during meltdowns. Anto pa kiko nos a bin ku resource ku nos a bin kuné. Ok, so meltdowns ta basic ta basicamente ora un hende autista ta sinti of neurodivergent ta sinti su mes hopi molesto. Kon mi por splika esaki pa mi mes? Actually, p'esei mi ta un self advocate. Pa mi e ta diferente. Mi ta haya manera tin grado den esaki. Tin tempo ku mi ta sinti manera mi ta haya un meltdown i tin tempo ku e mi a mi no sa ku mi ta masking a tuma wante asina largo ku e ta bin just rapid. E new resource ku nos tin awor kina e ta imprinted den huge size pero lo ta mas chikito. Lo ta esaki. Mi ta mustra den camera. Tin dos, tin den papiamento y den ingles y e ta bisa bo ta bezig ta wak un meltdown. E ta splica ora un persona den e spectrum di autismo ta hopi molesto. Por fabor no interveni si mi no puntra, mi ta haciendo mi best pa handle e situacion. Bo por tuma contacto cu Fundacion Autismo Aruba pa siña mas tocante e spectrum autismo ASD. Esaki ma wel nos a bin cu e idea pasobra nos a wak e dia di Aruba Doet mi ta corda nos a wak un little card cu ta bisa algo similar antobra nos mane esaki ta un good idea pa make it antobra share with the world mi no sa mas kico pa mi add na dje. Por ta Con bo ta pensa in the real world case scenario con e card aki lo ta useful anto con bo lo usele? Well, mi ta kere mi ta very known for having meltdowns. Known. I know, I'm okay. Anto bra, hopi biaha cu mi a help met meltdowns, vooral na den publico. Niun hende no sa mi nomber, niun hende no sa cuanto aña mi tin, whatever, bla bla bla. Of kiko pa hasi, Of right? kiko mi hasi, of kiko esta, kiko ta pasando. Anto bra, mi ta kere p'esei e karchi aki lo ta very useful. Pasobra, manera mi a bisa tin diferente grado. Ora mi ta having a meltdown, mayoria biaha mi ta purbando di control'é mi mes. Pasobra, well, Ora mi ta mas yong por ta no, pero awor si mi ta mi tin mane 21 aña anto mas siña kiko mi mi a wòrdu diagnosticá i mas siña hopi di mi mes i kiko pa hasi. So mayoria biaha mi sa ku mi ta den un meltdown òf mi ta sinti mi overwhelmed en no a get to a meltdown yet. Anto mi ta purbando di. control it by myself. Y hopi biaha e ta get to a meltdown because somebody else intervenes by touching me, by asking too many questions, anto e ta bira mas overwhelming. So, p'esey mi ta haya e karchi aki pa un persona manera ami lo ta hopi handig y tambe patras, tin bo den e camera, bo por skibi bo nomber, e number di telefon di e contacto personal, fecha di nacemento pa bo sa con ta mi tin y informacion adicional. Mi kier add, mi ta haya pasobra mi a mustra un hende caba e idea aki, anto nan a bisa mi, pero abo no sa kico bo ta haciendo y tambe nan a bisa mi cu ora bo dal bo mes si mi intervene or not. Mayoria biaha mi pa mi add to that pasobra e ora ey mi no por a mi no por a bin cu un contesta. Mayoria biaha mi sa kico ta pasando, pero tin biaha mi no sa, tin biaha tin tin cos cu se yama regressie cu e ta pasa hopi cu ami, cu ta mi ta bay back den tempo des mi por go back to a earlier stage, right? Anto bra si bo ta wak cu mi ta hurting myself, then of course then is the time to intervene pa get me to safety cu no cu mi ta hurting you as well, but like getting si bo ta wak cu no ta safe pa ami ni abo, don't do anything, like call a professional, but si bo por get me to safety, do that, like prevent cu mi ta hurting myself y yeah, I think that's what I have to add. Pero, por ehempel, si ta e tipo di cosnan cu lo por pone como informacion adicional, right? Bo por skibi na ki momento si pa interveni. Dus, por ehempel, riba e karchi bo por pone interveni na momento cu mi ta bezig ta haci mi mes daño fisico of un otro persona, por ehempel. Dus ta puntonan chikito cu bo por menciona iriba y ta handig. E ta handig tambe si, por ehempel, bo tin un mucha cu ta bayendo school caba y e ta known pa tin meltdowns, por ehempel. Y por ta Byron abo tambe por chime in den e parti aki. Byron, por ehempel, abo yegi experiencia meltdowns na school, unda cu, por ehempel, un card asina lo por ta helpful, right? Unda cu por ta abo por a skibi na momento cu mi ta haci tal y tal cos, this is what I need, right? En berdad, e meltdowns cu mi ta tin, mi ta, ta, mi ta tin un meltdowns nan, ora mi ta chikito, pero mi a groei uit, e meltdowns, tin biaha mi meltdowns ta emocional, ta di yora. Ora cu cosnan cu no ta ta asina bon, por ehempel, mi school, etcetera. Pero mi ta useful pa mi por a usa e kaartje di meltdown cu mi sa kico mi ta sinti. Y e ta echt, echt bon, bon pa pa tur hende sa cu si bo, si bo yu haña su meltdown, no worry, no preocupa, ayudo t'ey. Y mi quier agregar algo, mi quier agregar algo, Tell sigur us. e fidget toys cu mi ta ta usando, sorry cu mi ta ta haciendo pop noises. Oh, don't apologize. It's fine, dude. Ta ok, ta ok. Ah, sigur mi ta pop toys ta sinti relajante. Nice. Yes. Y di tercer agrega, tercer cos cu mi ta agrega cu na inicio di e programa, cu boso dos ta tiki malo, ta bon cu mi a ser protegi. Pasobra mi a tuma Gummies di multivitamins. Yes. Prome cu 30 studio. Dus Hopi bon, Byron. Hopi bon, yes. Hopefully bo immune system ta halto suficiente anto e por bringa local cu nos ta carrying. En berdad. Pero si, e ta, e ta algo cu inderdaad bo por ta bo tin un studiante even cu tin meltdowns anto no tur ora bo sa kico por haci anto eri bo por, por ehempel, papia cu mayor anto bisa hey sa mi tin e card aki. Tin ora mi no ta sigur kiko pa hasi òf por ta ami no tei tur ora pasobra tin ora mi ta bira malu anto mi tin un otro juffrouw den klas anto e no sa kiko por hasi. Ban skibi hunto e informashon adishonal nesesario i ku e karchi ta known por ehèmpel seka un maestra Of algo unda cu na momento cu e situacion presenta su mes, e sa kico pa haci y e sa ken pa yama, por ehempel, of cu ken pa tuma contacto. Mi ta kere esaki ta puntonan hopi importante y hopi useful. And you know, I love this because pasobra den situacion manera ami manera bon bay puntra mayor of do things like that. So No, 'cause you're an adult. No, no, when I was in MAVO, so Oh, that's okay, shout out okay. to Colegio San Antonio. That's why. Na scol nan tabata puntra mi when I'm not in a meltdown, of course, like what to do when you're doing this, do you know, are you aware and stuff like that. So also ora un hoben por ta e no ta diagnostica pero ta having a lot of meltdowns at school, it's good to ask and just figure it out together. Y also meltdowns no ta solamente algo cu ta pasa cu personanan autista so, e por pasa cu diferente condicionnan, pero e por pasa tambe a base di gewoon un momento, no? Dus por ta tin mucha cu no tin niun condicion di desaroyo compleho, anto por ta simplemente la drumi malo, lack of sleep por causa, por ehempel, cu un persona ta sinti overwhelmed. Lack of food, Carolina. Yes. Ay, no, que sí, entre otro, lack of food por causa esey tambe. No ta por nada tin e terminologia hangry. E ta algo super real. Dus, indeed, hasi e puntonan aki bespreekbaar caba ta un big deal, pero definitely como Fundacion Autismo nos a crea un kaartje cu asina mayornan y personanan autista mes por usa pa nan mes. Pero feel free, por ta un tips pa mayornan tambe, papia cu educadornan, por ehempel, of educadornan haci'le parti di nan formulier cu nan ta usa pa nan studiantenan. "Hey, what do I do na momento cu e mucha por ta having un bad day?" Even si e ta conoci pa tin meltdowns of e no ta conoci pa meltdowns, ta cosnan cu ta bon pa bo por tin como informacion. Ken mi tin cu yama? Ken ta su safe person? Of what should I or shouldn't do? Pasobra esey tambe tin ora ta importante pa sa. Alright, so tempo ta cortico. Hopi cortico. Si. Anto, nos ta papia masha hopi mes, all of the time. Anto, Hey, Kay, manda mi ta di, ba menciona riba sorpresa. Kico ta sorpresa? Oh, berdad. Ah. You got one minute for that. Go. It was actually this because we didn't know you didn't know about this The yet. meltdown card. Yes, the Yes. meltdown card is new. And also the buttons. I don't know if you know about them. Oh I'm yeah, we did. neurodivergent. Yes, we Mi tin did. na cas. We did talk about it. I'm either wearing one today. Mine says neurodivergent. Oh. So yeah, so be pending for for Okay. All my buttons. pins. Nos tin haci quick finish. Si, nos tin quick finish. Byron ta un really good timekeeper always. So mi ta spera cu nos por comparti informacion cu ta importante, pero cu tambe por ta useful pa anyone who's listening. Ora cu tur esaki nan ta available digitalmente tambe, nos ta bay share nan, of reshare nan eigenlijk, riba social media cada un apart pa nan por tey y nan y pa bo por haya e link y sa unda cu bo por bay pa nan. Pero un biaha mas, Sincerely Carolina ta importante pa informa riba topiconan importante, so that is why I informed you about these things today. Mi kier bisa un huge shout out tambe na mi sponsors that make Sincerely Carolina possible. Y pa haci tipo di conversacion nan aki possible. So un shout out to P&G, of course, y Neutrogena. Also, m'a haci un poll pa un giveaway tocante autismo tambe. Y mi ta bay share e Bo a gana? results nan. Mi no sa con winner ainda, chill. Okay, sorry. Pero mi kier encurasha bo participa na e polls nan aki pa asina bo por win prizes nan tambe. Pero tambe polls nan aki ta insightful y ta duna mi un idea con, por ehempel, mi followers nan ta feel about certain topics. So, m'a haci polls nan, por ehempel, relating to autism. So I will be sharing the responses to riba mi stories nan because I think that's also really insightful. So, important dates cu mi kier corda tur hende riba dje. Of course, ta dia 5 One Healthy Youth Festival, dia 6 nos tin a new parents diagnosis get together di Amsterdam Manor. Tambe mi kier corda tur hende di dia 30 di april cu tin a Relay for Inclusion. Byron ta bay papia na esaki tambe. E ta bay ta e MC na esaki. Sign up riba Facebook tin mas informacion how to do that. Participate and do something good. Alright, so tin dies or caba. So un quick bye bye di boso tur. Bye. Peace out. Thank you for Ora, tuning keda pendiente, in. Keda pendiente. Dor cu tin let no di Cooper FM, dus keda pendiente. Oh, Tin hopi cos cu yes. ta bay na caminda. Dus keda pendiente. Stay tuned. Byron ta bay tin su mes un program cu ta yama Stima un Autista, pero radio show this time. So stay tuned for that. Keda pendiente. Thank you so much for tuning in. I will see you again next week. I appreciate you all for caring about these topics y wanting to learn a little bit more about everything that is good for our community. So today you learned a little bit about autism. Danki, danki, danki. Have a fun and nice weekend. Happy Easter. See you again next week. Bye. Bye. Hi, I'm Carolina, and I am the host of Sincerely Carolina, a series of educational conversations about current social issues with local and international experts. Make sure you tune in.